Magnano mbola tsara tsika jiaby zegny agnatiny grupy koezy fanjakagna na koa olombelogno jiaby zegny mahita vidéo ty tsy agnavahagna ze ny koragnantsika eto na tsy dia nino loatra fa voandalohantseniky amin'ny tany somary tsy agnaty ala tany misy zay fa agnotro ranomasy aty amin'ny vatoloaka aty tegna amin'ny vatoloaka raha zohigny ara-tantara moa ny mahambatoloaka ny amin'ny vatoloaka nisy vatoloaka fa kandefa misy tompiny zoma tsy zao fa dadilahy be rojo vola arivo mikoezy aminazy ary mangataka ny hatsaragna koa zegny atsika jiaby eo koa misy anabaviny koa tompiny matsabory dady vola arivo bon itsatsatsiatry fa ny tegna ny sujet-tsika eto zegny mbala hagnamafy ny sujet-ny antiromba antiromba koa nareo antiromba koa satria tsy tao koa fa important be ny fampianaragna fomba tsika gasy zegny tsy haitsika tompiny mampalahelo be fa soragn'Andriagnahary ma efa commencé mipodipody afara tsika jeudi fa maro koa tompoetry satria identiténao igny zegny no tegnany ahafahanao mivoatra raha araiky izy koa tsisy fototro nazy na fototro nazy tsy hainy matetiky tsy mahatry io na civilisation io na maromaro karazany raha maromaro izy koa tsisy fototronao koa tsy hainao donc tsisy dikany tsy karazana hoe olo ignorant zegny anao olo tsisy racine ratsy be ke ny sujet ndesiko eto ny antiromba sy ny fifandraisany aminay antakaragna sy sakalava satria tsy dia misy mivolagna loatra ma zay fa olo koa mivolagna hoe kidy antiromba direct amle hoe vetaveta fa le sujet zaveko eto le fifandraisany antiromba zegny agnatiny communauté-ny na clan-ny sakalava na agnatiny clan antakara raha zoigna zegny ro io zegny karazana peuple zegny navy teto niaraka tamindrimakoa tamin'ny taonjato zay tsy voafatry loatra satria document non fondé tantarandreo zegny somary maro be maflo izy satria nisy peuple mitovy reo fa saingy agnarany fotsiny mitovy misy karazanandreo io koa agny atsimotsimo amanakara agny fa agnaranandreo fa tsy antiromba fo mitovy fo zay tany naviandreo reo zegny nandesiny sultan baka akagny reo io niaraka navy teto Madagasikara ke i antiromba io zegny tamin'ny andra taloha zegny noho ny fahaizandreo io le sagnitry hoe hantsa na hosiky somary madiandiagna am'le izy mivantabantana ireo io zegny farandraha tiany ampanjaka tamin'ny andra taloha zegny naviany izy koa sakalava aty amin'ny tapany manomboka marangy bato mahay tsara be ny fisiany io foko araiky atao hoe antiromba io ary mahay koa ary magnaja tsara mirespecte ny zay fanaovandreo le fombandreo somary mivolagna raha mivantabantagna izy io ny matetiky hahitanareo io tamin'ny andra taloha ka eny ampanjakareo izy koa fa misy lamalama atao agnatiny zomba andapa zegny aizany maro izy mitany sasany agny na agnatiny trano be ozy rotatsimo de mikaiky ro antiromba io zegny io magnano sagnitry de efa ireo misagnitry na ro mihantsa efa le hantsa vatabantagna io fo edy hantsandreo de misy fotoagnany koa tsy avatery miantsa fo reo fa magnano karazagna discussion volagna kabaro na hoe koragna mbala mivantabantagna io fo zegny handesigny hampitokiky zegny ampanito na ampanjaka na tsatsaka be na tagnaka ampanjaka tamin'ny fotoagnany androny zay zegny ke
hita zo amin'ny fotoagnan'izy koa fa milamalama ampanjaka na fotoagnany famosiragna na koa amin'ny fotoagnany faty amin'ny sakalava ndraiky antakaragna volanako zegny amin'ny ampanjaka zay raha tiako volagnina eto izy koa zegny fa misy maty ro mpanjaka io mikaiky ro koa zegny magnano sagnitry io satria ma amin'ny fomban'izegny ampanjaka izy koa fa misy maty ro maro zay raha tsy azo atao ohatra hoe tsy azonao misoma karata tsy azonao misoma lokalokandraha na ohatra domy karaha amin'le mahazatra antsika regny fa hantsa malahelo fo io kanefa le hantsandroma tsy mampaty tsy azahoanao angovo ohatra hoe isaka kiakandra de nika igny izy rontiromba io noho ny hoe fanagnandreo talenta amin'ny resaka hoe raha mampitokiky ndraiky raha vantabantagna io hoe mba hampadiandiagna olo mba mitazogna olo amin'ny momany le amin'ny fotoagnan'le fiaretan-tory zay de io zay reo magnano sagnitrin-dreo io de tsy lany fagnahy zegny zay vatra ty izy koa fa mare kabarin'ny antiromba io satria efa tafidriky tagnatin'ny fomba ny sakalava na azafiny mena io na azafiny fotsy io le fivolagnandreo vantabantagna io amin'ny famosiragna ilaigny ro io avy eo ro magnano sagnitrin-dreo magnano le tsodrano le karaha hitantsika nataony mpanakanto jojoby igny hoe tsy haiko igny zegny atao tsodrano karaha igny baka zegny izy mamandraka baka izy miteraka baka izy zegny mazoto mandeha magnangy baka zegny izy mba mavingabingana raha jiaby zegny ilagna ro amin'ny fotoagnany andapa koa karakaraha zegny koa izy matetiky atsika koa maregny hira agny misy hantsa zegny nivelominy hoana ataony lamuziky izy moderne hoe matetiky firegnitsika zegny hoe olona vorinao ampanjaka zegny zegny hantsa fahela olona vorinao ampanjaka olona vorinao zegny tia agnano le raha fahetsika zegny ke izy regny zegny antiromba zegny le tompin'le sagnitry regny fa misy ndraiky hantsa koa zegny efa nataondreo sakalava hafa hoanindreo mpanjaka reo tsy mivantabantagna ya fa zegny hantsa agnatin'ny fomba sakalava eny antakaragna mivantabantagna antiromba zegny tompiny donc hoe tany ahitagna clandreo io manomboka Marangibato miagnavaratra aty fa zo boeny agny tsisy zegny ma matetiky navian'le polémique be io satria maro zegny le antiteny ifoko na clan tsy nahero io ary tsy dia nandalovandreo io tamin'ny fahandrony ke ndraikindraiky zegny karaha sadekatra be tsika fa maregny ro mivantabantagna am'le fombandreo io fa zo zay sakalava zafim-bolamena na zay antakaragna zafim-bola fotsy avaratra aty zay fa zatra zo satria izy koa fa magnano famosiragna ho za teo ndraiky milamalama andapa avy eo koa amin'ny fanompomafana amin'ny faty zegny tsy maintsy tadiavagna ro io magnano le sagnitrin-dreo le mivantabantagna io zegny ya ilaigny io zo misy mbala gregravin'igny misy hoe manogny bodagna raha agnatin'ny valagna vinanto ya misy karaha zegny de volombolagniny io na karaha zegny koa fagnanaovagna raha agnatin'ny valamena amindreo sakalava zafim-bola fotsy na zafim-bolamena ilagna ro koa zegny agny koa zegny magnano koragna vantabantagna io zegny amin'ny fotoagnany fagnatombosagna na fagnanaovagna amin'ny préparation ny fanaovagna raha agnatin'ny valamena na agnatin'ny zomba faly agny de ilagna antiromba io ireo zegny tegna ny communauté nanagna talenta amin'ny le fahaizandreo mampitokiky mampiome reo zegny sy ny fahaizandreo magnano sagnitrin-dreo io fa tamin'ny fotoagna taloha ndraiky tsy reo io fo koa zegny nanagna talenta teo manisy ry makoa zegny amin'ny fahaizana zay mitsinjaka nisy koa ry sandrangoatsy fahaizandreo misoma mibaly de zaka jiaby zegny sujet mahita le antiromba donc hoe zegny zegny no ny fifandraisan'ny antiromba zegny nidirany le fombafomba le somary mivantabantagna atao agnatin'ny fomba antakaragna na sakalava fa en dehors n'igny ndraiky koa ireo koa fa amin'indreo agny ireo magnano karaha igny koa amin'ny faty amin'ny famosiragna fa raha zoentsika tsara hoe ny olo rehefa manana razana antiromba quotidiennement zegny izy efa karakaraha igny ireo zegny tsy dia manogno raha ankolaka
karaha olo sasany hoe ohatra hoe ivolagna raha igny hoe pepeta nino fa nindreo zegny rehefa mivolagna raha zegny rô tonga de direct ohatra reo zay mivolagna hoe sasa zegny hoe non foronao zegny hoe inao ty